Ուրեմն, եթէ աս գաղութի մէջ մէկը կայ, որ ծանօթացման կարիք չունի, կամ ունի, Վրէժ Արմէնն է, որովհետեւ չեմ գիտեր ով չէ լսած Վրէժ Արմէնին անունը։ Եւ ասիկա միայն աս սենեակին համար չեմ ըսեր։ Անկէ դուրս։ Վրէժ Արմէնը ծնած է Եգիպտոս եւ նախակրթութիւնը ստացած է Գալուստեան ազգային վարժարանին։ Եթէ չսխալիմ, Գալուստեանը Գալուստ Կիւլպէնկեանի անունով է։ Ոչ, Աղա Կարապետ Գալուստի։ Օ, Աղա Կարապետ Գալուստի։ Հա, եւ 1854-ին հիմնուած դպրոց մըն է։ Wow, 1854։ Այո, ես հարիւրամեակի բաներէն, աշակերտներէն եմ։ Oh, wow. Գալուստեանէն ետք Վրէժը յաճախած է Սեն Ժորժ քոլեժը։ Գահիրէի համալսարանէն պսակաւոր արուեստից BA, ճարտարապետութեան, architecture։ Գիտէք, որ ճարտարապետ է Վրէժը։ Մոնրէալ փոխադրուելէն ետք McGill համալսարանէն մագիստրոսականը, Masters-ը ըրած է, դարձեալ ճարտարապետութեան մէջ։ Ամուսնացած է Նազան Գուլակեանի հետ եւ ունի երկու դուստրեր։ Մէկը կ'ապրի, Արազն է մէկը, որ ամէնքը գիտէք, կ'ապրի Քալիֆորնիա, միւս աղջիկը, Լորին, հոս է ընտանիքով։ Վրէժը Գանատա եկած է 1966-ին, այսինքն այս տարի կ'ընէ 60 տարի։ Ճիշդ։ Հոկտեմբեր 1-ին։ Մէկը կրնայ մոռնալ իր Գանատա հասնելու ամիսը եւ օրը։ Ես օրը չեմ գիտեր։ Չես յիշեր։ Այո։ Ամիսը ամէն մարդ կը յիշէ։ Լաւ։ 1992-էն ի վեր Վրէժը կ'աշխատի, այսինքն 34 տարի է ի վեր, եւ այսօր տակաւին նոյն ընկերութեան մէջ կ'աշխատի ամէն օր։ Վրէժը տունէն կ'աշխատի, բայց կ'աշխատի, կանոնաւոր կ'աշխատի NFOE ընկերութեան մէջ։ Իր աշխատանքը այնտեղ մասնագիր գրել է, specification։ Այսինքն, գիտէք ինչ է ճարտարապետութեան մէջ specification-ը, մասնագիրը։ Աւելի ինքը, ես ինչքան գիտեմ, եթէ թող սրբագրէ, կը ստուգէ աւելի երիտասարդ ճարտարապետներու գրած մասնագիրերը։ Այսինքն, ինչ գրած են անոնք, ինքը ստուգողն է։ Ներողութիւն, սխալ ըսի։ Ինքը այդպէս ըսած էր ինձ, հիմա ուրիշ բան ըսէ։ Հրամմէ։ Մենք կռուող չենք։ Մասնագրութիւնը, specification writing, ճարտարապետութեան մէջ, երբ որ որեւէ մէկ բան պիտի շինուի, նաեւ պէտք է որ հետը նկարագրականը ըլլայ, նիւթերուն նկարագրականը ըլլայ, այդ նիւթերը ինչպէս միասին պիտի դրուին, ինչ պայմաններու տակ, ինչ ջերմութեան տակ եւ այլն, ասիկա մասնագրութիւնն է։ Ուրեմն, ես ատով կը զբաղիմ այս ընկերութեան մէջ վերջին այս 30 սաչափ տարիներուն։ Եւ երբ որ 65 տարեկան եղայ, ըսի որ ես այլեւս ճնշում չեմ ուզեր։ Այսինքն, վաղը աս ինչ բանին պէտք ունիմ, ըրէ, պիտի չընեմ, ըսի։ Եթէ կ'ուզէք որ շարունակեմ, ես իմ արագութեամբս պիտի աշխատիմ, ուրիշ մէկը թող այդ ճնշումը ստանձնէ, եւ այդպէս ալ եղաւ։ Ուրեմն, երբ որ ուրիշներ կ'ընեն այդ բաները, երբեմն նաեւ կը ղրկեն ինծի, որ ստուգեմ, ատ է ստուգումը, բայց ատ չէ գործս։ Ատ չէ գործս։ Այսինքն, գործս գրասենեակին պէտք եղած մասնագիրները պատրաստելն է։ Անոնք կը գործածեն այդ պատրաստածներս, երբեմն անշուշտ հարցումներ կ'ունենան եւ այլն, ատ է։ Վրէժը նախագծած է հայ կաթողիկէ, Մոնրէալի հայ կաթողիկէ Նարեկա եկեղեցին։ Մասնագիտական յօդուածներ ստորագրած է քանի մը թերթերու եւ հանդէսներու մէջ, յատկապէս Construction Canada պարբերաթերթի մէջ։ Մաս կազմած է Քեպեքի մշակոյթի, Ministère de la Culture, նախարարութեան իրերու, յուշարձաններու պահպանման յանձնաժողովին։ Անդամ է Ordre des architectes du Québec, OAQ։ Construction, no, Construction Specifications Canada, CSC, Construction Specifications Institute, CSIUSA, Մեր հայկական կեանքի մէջ իր մասնակցութիւնը բերած է երիտասարդական միութեան, Դաշնակցութեան երիտասարդական միութեան, Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան, Համազգայինի շարքերուն եւ Սուրբ Յակոբ եկեղեցւոյ կրթական գործադիր մարմնին։ 1998-էն 2006 մաս կազմած է Համազգայինի կեդրոնական վարչութեան։ Աշխատակցած է Գահիրէի Յուսաբեր, Փարիզի Հայաստան, Պոստոնի Հայրենիք եւ ՀՅԴ պաշտօնաթերթ Դրօշակ ին։ Եղած է Գանատայի Հայ Դատի պարբերական տեղեկատուին La Cause Arménienne-ի խմբագիր։ Որուն յաջորդը եղած է Վիգէնը։ Այո, վերջ ես։ 79-էն ի վեր կապուած է Հորիզոն շաբաթաթերթին։ 79 ստեղծման տարին է Հորիզոնի, այսինքն առաջին օրէն հոն էր Վրէժը։ 10 տարի վարած է ատոր խմբագրութիւնը։ Իսկ մինչեւ 2009-ի աւարտը Հորիզոն գրական յաւելուածի խմբագրութիւնը, որ ամէն ամիս լոյս կը տեսնէ։ Հեղինակն է Ոստայն վերնագրով տպագիր եւ առցանց հրատարակուած 19, 20 հատորներու։ Ասկէ 3 տարի առաջ ըսաւ, որ 19 կ'ընեմ կոր։ Օ, օքէյ, ուրեմն նպատակդ 20 պիտի հասցնես, ըսաւ, չէ, 25։ 20-ը արդէն հասցուցած է։ Յա, 22 տարի առաջ էր, ուրիշ բաներ ըրի, հիմա 21-ը սկսած եմ։ Պիտի հասնի, մի վախնաք։ Նաեւ գեղարուեստական խմբագիրն է ՀՅԴ Յուշամատեան ալբոմ ատլասին։ 2008-ին, 22 տարի առաջ, չէ, 18 տարի առաջ, հիմնած է Գանատայի հայ մասնագէտներու, շինարարութեան մասնագէտներու Կամար ընկերակցութիւնը։ Կամարը, որտեղ հայկական ճարտարապետութեան մէջ ամենէն ծանօթ ձեւերէն մէկն է։ Հիմա ինքը հիմնադիրներուն շարքին է, բայց այլ եւս անոր նախագահութիւնը չեմ ըներ։ Չի վարեր։ Կը յիշէք անցեալ տարի Յովիկ Պօղոսեանը, որ եկաւ եւ ճարտարապետութեան խօսեցաւ։ Անիկա է հիմա կարծեմ։ Ուրեմն, 2008-ին արժանացած է Մեծի Տանն Կիլիկիոյ կաթողիկոսութեան, կաթողիկոսի կողմէ շնորհուած Մեսրոպ Մաշտոց շքանշանին, 2016-ին Գանատայի Ազգային Առաջնորդարանի ծառայութեան գնահատագրին, 2017-ին Համաշխարհային Հայկական Քոնկրես, Ռուսաստանի Հայերու Միութիւն, Հայաստանի Հանրապետութեան Սփիւռքի նախարարութիւն, Հայաստանի Լրագրողներու Միութեան լաւագոյն հրապարակումներու մրցոյթի դափնեկիրի վկայական։ Աւագ խմբագիրն է հիմա Հորիզոն շաբաթաթերթի գրական յաւելուածին եւ անդամ է Մեծի Տանն Կիլիկիոյ կաթողիկոսութեան արեւմտահայերէնի պաշտպանութեան յանձնախումբին։ Բարի եկաք, Վրէժ։ Բարի տեսանք։ Այսինքն, բարի եկաք, անծանօթ տեղ մը չես։ Ճիշդ է, ճիշդ է։ Ուրախ եմ, որ հոս էք, այս օդին ալ կրցաք գալ։ Ըսեմ, որ այս բոլոր բաժնուածները բոլորը պիտի չտեսնենք այսօր, անկարելի բան է, բայց ձեզի բաժնեցի որպէս օրինակներ, որ կրնաք վերջը կարդալ, տեսնել, որքան որ ժամանակ եղաւ, անոնցմէ ոմանք պիտի տեսնենք, կարդանք, բայց գլխաւորը այն էր, որ ուզեցի, որ ունենաք այս տարբեր նամակները, նամակներու տեսակները։ Հիմա ուրեմն սկսենք ներկայացումը։ Ուրեմն, կարգ մը բառերու վրայէն անցնինք։ Ասիկա բարդ բառ մըն է, որ կազմուած է նամակ, գիր եւ գիր բառին ալ ածանցումով գրութիւն։ Եւ նամակը, նամակ բառը պարսկերէնէն եկած է մեզի։ Եւ նամա արմատը կը նշանակէ գիր կամ գրութիւն։ Բայց մեր քովը վերածուած է այս մեր հասկցած նամակին, եւ հետաքրքրական է, որ ֆրանսերէն ալ նամակ եւ գիր նոյն բառն են, lettre, չէ՞, կամ անգլերէն։ Այո։ Ուրեմն նամակը գրելու հետ առնչուած բան մըն է վերջի վերջոյ։ Նամակակցութիւն։ Աս ի՞նչ է։ Իրար նամակցութիւն։ Այո, այստեղ կից բառն է որ եկած է։ Գիրին տեղը կից բառ, կից։ Ինչպէ՞ս։ Պիտի գանք անոր։ Բայց նամակակցութիւնը չէ՞ էփիստոլիէն։ Պիտի գանք անոր, հիմա պիտի տեսնաս։ Ուրեմն, կից բառը կցել, միանալ, կը նշանակէ, որ նամակակցութիւն, այսինքն, երբ որ մարդիկ իրարու նամակով կը կապուին, նամակակից կը դառնան, նամակակցութիւնը այդ փոխանակութիւնն է։ Ատենօք այս բառը թղթակցութիւն էր։ Այդ բառն ալ կայ։ Ժամանակին, հիմա այլ եւս չէ։ Այո։ Որովհետեւ թուղթն ալ որոշ չափով ով կը գործածէր, ան որ նամակ պիտի գրէր։ Աս ի՞նչ կը նշանակէ։ Նամականի։ Սեռի մը նամակներ։ Յոգնակին է նամակներուն, ուրեմն իմ նամականիս, իմ նամակներս են բոլոր, իմ նամականիս կը կազմեն։ Ուրեմն նամականի, անի վերջաւորութեամբ ուրիշ բառեր ալ ունինք, ուրեմն շատ, շատի իմաստն է, որ կայ։ Հաւաքուած Այո։ Ընդհանրապէս գրութիւններու անի կ'աւելնայ։ Ընտրանի։ Ընտրանի։ Կը նշանակէ ընտրուած խումբ մը։ Նամականի նամակներու խումբ մը։ Այո։ Աս ի՞նչ կը նշանակէ։ Առաքանի։ Այո, առաքանին ալ ղրկուածներն են։ Ղրկուածներու խումբն է։ Առաքանի։ Շատ աղուոր բառ մըն է։ Չեմ գիտեր անգլերէն ինչ է ասոր, Չկայ։ Թերեւս չկայ։ Անգլերէնը correspondence կ'ըսէ, կ'անցնի։ Այո։ Ահաւասիկ ուրեմն, Նարօրին բառը։ Ուրեմն, էփիստոլերը ածական է, նամակագրական։ Ֆրանսերէն է։ Այո, նամակագրական։ Եւ նաեւ հայերէնի մէջ կրնաս նամակային, նամակաձեւ, այս բառերն ալ ֆրանսերէն այդ բառով կամ անգլերէնը epistolary բառով կ'արտայայտուին։ Նամակի կը վերաբերի, այսինքն, էփիստոլերը։ Էփիստոլիէ նամակ գրողն է, նամակագիրը։ Եւ անգլերէն մէկ բառ չկայ, letter writer է։ Նամակ գրել սիրողն ալ այս բառով կ'արտայայտուի։ Անգլերէն, ֆրանսերէն։ Ուրեմն, ասիկա նամակակիցը անձն է։ Երբ որ մէկու մը հետ կը թղթակցիս, ուրեմն դիմացինը, դուք իրարու նամակակից էք։ Այո։ Ասիկա ի՞նչ է։ Mailman-ն է։ Ասիկա սպասարկութիւնն է։ Ծառայութիւնը։ Ծառայութիւնն է, այսինքն փոստը նամակատարութիւնն է։ Եւ Հայաստանի մէջ դժբախտաբար շատ աւելի կը գործածեն փոստ բառը, տիւնով, բիւրով։ Ոչ թէ միայն կը գործածեն, պաշտօնական անունը։ Այո։ Ծառայութեան, այո։ Պետական ծառայութեան փոստ է։ Փոստ։ Հայ փոստ։ Այո։ Բայց հայերէն բառը նամակատարութիւն, որ կազմուած է նամակ եւ տանիլ։ Տանիլ։ Տանիլ բայէն։ Նամակ տանողն է։ Չէ։ Տանիլ։ Տանելուն խոնարհումի մէջ։ Յա։ Մարդն ալ նամակատար է։ Ահաւասիկ։ Ահաւասիկ։ Նամակատար, նամակը տանող եւ հակառակը նամակը բերող, նամակաբեր։ Եւ աս նամակաբերին ուրիշ բառ ալ ունինք։ Նամակաբերին տեղ ուրիշ բառ ալ կայ։ Նամակաբաշխ։ Նամակաբաշխ։ Շատ ճիշդ։ Նամակաբաշխ։ Բաշխող, բաժնող, նամակները բաժնող։ Այս աշխատանքը շուտով ողորմած պիտի ըլլանք։ Ասիկա ո՞րն է։ Այո։ Ինչ որ միշտ փուլ կ'ըսեն։ Դրոշմն է, նամակի դրոշմը։ Աս ի՞նչ է։ Քարտն է ասիկա։ Քարտ փոստալն է, քարտ փոստալ բացիկը։ Երկու բնոյթ ունին նամակները։ Կան սովորական նամակները եւ գրական բնոյթի նամակները։ Ուրեմն աս երկուքը գլխաւոր բաժանումներն են նամակներուն։ Անոնք իրենք իրենց կրնան նաեւ ստորաբաժանումներ ալ ունենալ։ Գրական նամակագրութիւնը, ուրեմն, գրելու ձեւ մըն է, բան մը պատմելու ձեւ մըն է, նամակի ձեւով։ Այսինքն, հեղինակը, գրողը նամակի ձեւը կ'օգտագործէ, փոխանակ, ըսենք, պատմուածքի ձեւ օգտագործելու կամ բանաստեղծութիւն կամ այլ ձեւեր, ուրեմն նամակ կը գրէ իբրեւ գրական գործ, ոչ թէ իրապէս մէկու մը նամակ գրելու ձեւով, այլ նամակի ձեւով իր գրականութիւնը կ'ընէ։ Թէ ֆրանսերէնի եւ թէ անգլերէնի մէջ ասիկա կը կոչուի roman épistolaire եւ անգլերէնի մէջ ալ epistolary novel։ Այո։ Այսինքն, novel-ը բանն է, նորավէպն է։ Չէ, novel-ը վէպ է անգլերէնի մէջ։ Վէպը։ Միւսը short story է։ Short story է, yeah։ Ամենայն դեպս short story-ն նամակով հազուադէպ է։ Ընդհանրապես վէպերն են, որ ասում։ Այո, այո։ Հիմա, ներողություն, ասան ըսեմ, հիմա մարդիկ կան, ասիկա վերածած են email-ով, email-ներու փոխանակումով վէպ։ Նամակ չէ, email։ Այո։ Ուրեմն, նամակագրութեան, գրական նամակագրութեան նմանող ուրիշ տեսակներ ալ կան գրականութեան մէջ։ Միայն նամակագրութիւնը չէ, իրեն ձեւով, իրեն նմանող ուրիշ տեսակներ կան։ Ի՞նչ են։ Թերթին մէջ յօդուածներ կ'ըլլան, ասանկ անգոյն։ Ոչ, ոչ, գրելու գրական ժանր մը, տեսակ մը։ Առաջին, օրագրութիւնը։ Diary։ Diary։ Մէկը իր օրը ինչպէս անցուցած է, կ'արձանագրէ քովը։ Ատիկա բաւական նման է նամակագրութեան, որտեւ երբ որ մէկու մը, ընկերոջ մը նամակ կը գրես, ընդհանրապէս կը պատմես ինչ ըրիր, ինչ չըրիր եւ այլն։ Այդ ձեւն է։ Ուղեգրութիւնը նոյնպէս նման է նամակագրութեան։ Ուրեմն, կրնաք ըսել ամենածանօթ ուղեգրութիւնը մեր գրականութեան մէջ։ Թերթերն է։ Առաքելութիւն մը ի Ծապլվար։ Էջեր ուղեւորի մը օրագրէն, Գրիգոր Զոհրապ, որ բառը մէջն է արդէն, ուղեւորի մը օրագիր, ուղեւորի մը օրագրէն, էջեր ուղեւորի մը օրագրէն։ Այսինքն, աւելի ցցուն օրինակներ են Զապէլ Էսաեանի աւերակներուն մէջը, որ Այո, պատմէ, այո։ իր տեսածները, Երուանդ Օտեանի Ընկեր Փանջունին, Առաքելութիւն մը ի Ծապլվար, Աւետիս Ահարոնեանի Իտալիայում։ Այո։ Ասոնք ամէնը ուղեգրութիւն են, travelogue։ Կոստան Զարեանին ալ։ Travelogue։ Travelogue։ Log-ը անշուշտ բանն է, չէ՞։ Log։ Καταλոգ, travelogue, այո, այո։ Epilogue, prologue։ Ուղեգրութիւն։ Եւ վերջինը՝ յուշագրութիւն։ Երբ որ յուշերդ կը գրես։ Ուրեմն, հիմա նայինք, որ նամակները որոշ յատկանիշ կ'ունենան, յատկանիշեր կ'ունենան։ Նամակները այդպէս օդէն կախուած բաներ չեն վերջ ի վերջոյ։ Ուրեմն, նամակի մը առաջին բանը անունն է եւ հասցէն, որուն ով է ղրկողը, եթէ ես նամակ մը գրեմ, վերը կամ վարը տեղ մը պիտի ըլլայ իմ անունս եւ հասցէս։ Առաքողը, առաքել, ղրկել ըսել է։ Առաքողը ղրկողն է եւ իր անունը եւ իր հասցէն։ Ասիկա կրնայ վերը ըլլալ, վարը ըլլալ, կարեւորութիւն չունի տեղը, բայց պէտք է, տեղեկութիւնը պէտք է ըլլայ, որովհետեւ եթէ չըլլայ, ես երբեմն ատանկ նամակ կը ստանամ, ստիպուած ես տակը կը գրեմ, որ որմէ եկած է, Եւ երբեմն ուրիշ բաներ ալ պակաս կ'ըլլան, ստիպուած եմ աւելցնել։ Եւ անշուշտ, որուն կ'ուղղես նամակդ, ատիկա կարեւոր է, ստացողին անունը եւ հասցէն ալ պէտք է ըլլայ։ Այս ալ յաճախ կը պակսի, յանկարծ մէկը թուղթ մը կ'առնէ, վրան երկու տող կը գրէ, քեզի կը ղրկէ, եթէ դուն չգրես, որ որմէ ստացած ես, Անիմաստ նամակ։ Կը կորսուի, չէ, նամակը իմաստ մը կրնայ ունենալ, բայց տեղեկութիւնն ալ կը փոխանցուի կոր, բայց չես գիտեր, վերջի վերջոյ կրնաս չգիտնալ, եւ ես ունիմ կարգ մը նամակներ ունիմ, որոնց վրայ մոռցած եմ գրել, թէ որմէ եկած է, եւ հիմա դժուար է յիշելը եւ գտնելը։ Թուականը շատ կարեւոր է։ Վերը կը դնես, վարը կը դնես, կարեւորութիւն չունի, բայց կարեւոր է, որ թուականն ալ նշուի, գրած օրդ։ Վայրը, ուրտեղէն կը գրես կոր։ Գահիրէ ես, Աղեքսանդրիա ես, Պոսթըն ես, Մոնրէալ ես, ասոնք ալ Երբեմն Սուտանին օդին մէջ։ Պիտի գանք անոր ալ վերջը։ Օդանաւի մէջ նամակ գրած է դէպի Սուտան գացած ատենս։ Սուտանէն է գացած ատենս։ Ուրեմն, ի՞նչն է ասիկա։ Այո, սիրելի Կարպիս, սիրելի Յակոբ, յարգելի պարոն, թանկագին, թանկագին ընկեր։ Ասիկա մուտքի կոչականն է, որտեւ մէկ հատիկս։ Մէկը յարգելու համար պէտք է, որ ասիկա դրուած ըլլայ։ Անշուշտ նիւթը, բան մը պիտի ըսես, ատիկա կրնայ մէկ էջ ըլլալ, քառորդ էջ ըլլալ, կամ տասնեակ էջեր կրնայ ըլլալ։ Վերջաւորութեան տարազը, ինչպէս պիտի վերջացնես։ Օրինակ, տեսնուելու յոյսով, ջերմ բարեւներով, ջերմ բարեւներով։ Ընկերական բարեւ։ Ընկերական բարեւներով, սիրով, միշտ քուկդ, եւ այլն, եւ այլն։ Ասոնք Ձեւ մը կայ, որ այսօր դուրս ինկած է գործածութենէ, քոյթ։ Քոյթ։ Քէ, ո, յի, թա։ Գրաբարէն կու գայ, քո բառն է։ Կը նշանակէ քուկինդ։ Քուկինդ։ Վահան Թէքէեանը Լեւոն Զաւէն Սիւրմէլեանին կը գրէր քոյթ։ Վահան։ Այո, քուկդ։ Քուկդ, այսինքն։ Yours sincerely. Որ գրաբար է։ Մէկ վայրկեան։ Զի քո է կարողութիւն։ Հա։ Ի՞նչ է այդ քոն։ Այո։ Քուկդ է։ Քո, քէ, ո, յի, քուկդ։ Զի քո է կարողութիւն։ Յետոյ անշուշտ ստորագրութիւնը կայ։ Ստորագրութիւնը երբ որ կը դրուի, հոն ալ ուշադիր պէտք է ըլլանք։ Երբեմն բնաւ ընթեռնելի չ'ըլլար ստորագրութիւն մը։ Կամ մէկը իր սկզբնատառերով երկու գիր կը դնէ։ Ուրեմն յաճախ տակը կը գրուի անունը։ Շատ մտերիմներ, որոնք տեւաբար կը թղթակցին, կրնան չընել, բայց եւ այնպէս, պաշտօնականի մէջ պէտք է։ Վերջ ի վերջոյ, պարզ նամակ մը, օրինակ, պարզ նամակ մը պէտք է որ ատ ալ ունենայ։ Երբեմն, ուրեմն, բան մը մոռցած կ'ըլլաս, եւ ուրեմն վերջաւորութեան ստորագրութենէդ ետք յի Քիմ կը դնես, յետ գրութեան։ Յետ Քիմ, յետ։ Այ։ Յետ գրութիւն։ Post, անգլերէնը PS է, post scriptum։ Script-ը գիրն։ NB, nota bene։ Բայց նամակներուն մէջը մոռցուած բանը երբեմն տակը տեղ չ'ըլլար, անգամ լուսանցքի մէջ կը գրուի այդ յետ գրութիւնը։ Նամակին գրիչը, ինչ բան է որ կը գրէ նամակը, թուղթը, որ թուղթով նամակը ղրկելու ձեւն ալ նամակատարութեամբ է, կամ սուրհանդակով, ժամանակին նամակատարական բան ալ չի կար, սպասարկութիւն ալ չի կար, ուրեմն մարդիկ կային, որոնց գործը հոս հոն բան մը տանիլ էր եւ նաեւ նամակն ալ կը յանձնէիր, կը վազէր, կը տանէր։ Այսօր նամակը գրողը համակարգիչն է, այսինքն թուղթին վրայ չէ, այլ համակարգիչի մէջ գրուած է եւ կամ հեռախօսին, եւ ղրկուած ձեւն ալ համացանցի միջոցաւ է, համացանցն է նամակատարը այս պարագային։ Եւ ասիկա այսօր չափազանց տարածուած բան մըն է, այսինքն երբեք պատմութեան մէջ այնքան թուղթով նամակ չէ գրուած, որքան այսօր մարդիկ նամակ կը գրեն, նոյնիսկ եթէ երկու բառ պիտի փոխանակեն համացանցի ճամբով։ Այնպէս որ նամակագրութեան գաղափարը չէ անհետացած, կը շարունակուի եւ կրնայ տակաւին զարգանալ։ Այո։ Աս ալ քովնտի հարց մըն է, որ կը դնեմ։ Նամակներու արխիւի կարեւորութիւնը։ Դժբախտաբար, նախ անձերը մենք յաճախ անհոգ ենք եւ չենք պահեր, ոչ գրածդ կը պահես, ոչ ղրկածդ կը պահես։ Ես 13 տարեկանէս ի վեր ինչ որ ղրկած եւ ստացած եմ, ունիմ մինչեւ հիմա։ Եւ երբեմն դէպքեր, որ նոյնիսկ անձիս հետ կապ չունին, դէպքեր, որոնց մանրամասնութիւնը կը փնտռենք եւ վայրը կամ թուականը կը փնտռենք, երբեմն ես կ'երթամ այդ ժամանակուայ նամակներուս մէջ եւ կը գտնեմ։ Ուրեմն նամակ պահելը կարեւոր բան մըն է, նոյնիսկ եթէ շատ անձնական է, կարեւորութիւն չունի, բայց կեանքդ է ի վերջոյ, ստացածդ եւ ղրկածդ։ Նամակները նաեւ կը հրապարակուին։ Մանաւանդ յաճախ զանազան ծանօթ դէմքերու նամակները կը հրապարակուին։ Եւ հետաքրքրական են այդ նամակները, որովհետեւ շատ բան ցոյց կու տան։ Բայց խնդիրը այն է, որ ատոնք հրապարակելու սկզբունքներ կան։ Չես կրնար պարզապէս ինչպէս որ այդ նամակը առնել եւ հրապարակել։ Ուրեմն, այդ սկզբունքներուն մէջ երկու կարեւոր բաներ կան, պէտք չէ սրբագրուին։ Նամակը ինչպէս որ գրուած է, իր վրէպներով, իր սխալներով, պէտք է որ հրատարակես։ Կրնաս ուղիղ փակագիծի մէջ, եթէ պէտք է, եթէ անհասկնալի է, երբեմն կրնայ ըլլալ, որ այնքան վրէպը այնքան մեծ է, որ չի հասկցուիր, որ ինչի մասին է խօսքը։ Եթէ դուն գիտես, կրնաս ուղիղ փակագիծի մէջ, ոչ կոր փակագիծը, ուղիղ փակագիծը դնել, ինչ որ դուն կը կարծես ճիշդ գիրը կամ ճիշդ բառ։ Երբեմն բառն ալ սխալ բառ դրուած կ'ըլլայ, դուն կրնաս հասկնալ, որ ասիկա այդ բառը պէտք չէ ըլլայ, ուրիշ բառ մը պէտք է ըլլայ, որուն գիրերը նման են, բայց մեքենագրած ատենը սխալ կրնայ ըրած ըլլալ։ Եթէ շատ մեծ է ընելիքդ, տողատաղով։ Այո, եթէ մէկ տառ է, կրնաս տառը դնել ուղղակի փակագիծերու մէջ կամ ուղղակի։ Այո։ Եւ ուղղակի գրութեան մէջ։ Այո։ Եւ երկրորդը, երկրորդ կարեւոր հարցը, Կետադրումն ալ պէտք է, ամէն բան պէտք չունես։ Պէտք չէ դպնաս։ Բացարձակ։ Պէտք չէ դպնաս։ Նոյնիսկ եթէ վերջակէտ դնելուն տեղ ստորակէտ դրած է, յետոյ նոր տողը սկսած է եւ այլն, պէտք չէ դպնաս։ Պէտք է իր բնական գրուած ձեւով մնայ նամակ մը, որ հրապարակուի։ Իսկ էջատակի նոթերու վերաբերեալ, որ Վիգէն հիմա ըսաւ, կարեւոր բան մըն է ատիկա, որովհետեւ նամակներու մէջ յաճախ պիտի հանդիպինք անուններու, վայրերու, հարցերու, որոնց մասին շատ գաղափար չունի ընթերցողը։ Կամ նոյնիսկ եթէ գաղափար ունի, եթէ մէկը, հա, Նամակին աջ կողմը հա, ծանօթագրութիւն կայ։ Այո։ Ուրեմն անիկա լուսանցքի մէջ դրած է ծանօթագրութիւնը։ Կամ որ տակը կը դնեն։ Ընդհանրապէս տակը կը դրուի, եւ երբեմն, երբեմն ծանօթագրութիւնը կրնայ նամակէն աւելի երկար ըլլալ։ Այո։ Հիմա, սովորական նամակներ։ Ուրեմն ըսինք երկու տեսակ են, չէ՞։ Սովորական եւ գրական։ Երկու բան, մեծ բաժանում կայ նամակներու։ Ամենէն առաջ ընտանիքի անդամներուն միջեւ կ'ըլլայ։ Ամենէն առաջ։ Երբեմն մէկը հեռացած կ'ըլլայ, տունէն գացած կ'ըլլայ, արձակուրդի գացած կ'ըլլայ եւ երկու կողմը կը գրէ տուն, կամ տունէն կը գրեն՝ ինչպէս ես, ինչ կ'ընես կոր, ինչ։ Ասիկա ամենէն պարզ նամակագրութիւնն է, որ եթէ ես ալ մտնեմ իմ նամակներուս մէջ, ամենէն առաջին նամակներս գրուած են մեծ հայրիկիս, որ ուրիշ քաղաք կ'ապրէր, եւ այլն, այդ տեսակ գործողութիւն մըն է։ Յետոյ, անշուշտ, ընկերներու եւ բարեկամներու միջեւ, որ շատ բնական է, որ մարդիկ իրարու հետ այսպէս թղթակցութիւն ունեն, եւ հոս կ'ապրի Ժիրայր Պասմաճեանը, կը ճանչնաք, բժիշկ եւ մեր ազգային կեանքի մէջ գործունեայ անդամ մը, ինքը Աղեքսանդրիա կ'ապրէր, ես Գահիրէ կ'ապրէի, եւ կը թղթակցէինք դպրոցէն, դպրոցական օրերէն կը թղթակցէինք։ Ուրեմն այդ նամակագրութիւնը այսօր ինծի համար շատ արժէք կը ստանայ, որովհետեւ տակաւին միասին կ'ապրինք կոր այս վայրին մէջ, բայց նաեւ անշուշտ շատ մը ուրիշներ մահացած են եւ յիշատակը կը մնայ այդ նամակներուն ճամբով։ Ասիկա անշուշտ մեծ նիւթ մըն է։ Զատ երկրագունդ է։ Գոնէ իմ պարագայիս երեք տետրակ ունիմ։ Իմ ղրկածներս եւ Նազիկն ալ ստացածներու ունի։ Այո։ Այո։ Անպայման։ Բայց ատիկա ինքն է, ամէն մարդ չուներ։ Նախ տակը կապոյտ թուղթ կը դնէի եւ կը պահէի, եւ դժբախտաբար այդ կապոյտ թուղթն այդ ժամանակի ընթացքին պատճենը շատ կը թեթեւնայ, ունիմ բազմաթիւ նամակներ, որ պէտք է մեծ երեւակայութեամբ կարդամ եւ երբեմն ալ անկարելի կ'ըլլայ կարդալը։ Բայց ամէն մարդ չուներ, Արամ, մարդիկ կան կը ղրկեն եւ չեն պահեր։ Այո։ Հարցումը, բայց ինչու, բզիկ ատեններ, ինչու ասիկա ձեր մէջը զօրաւոր եղած է, որ բանը հետքերը Նայ, գրել սիրած եմ դպրոցական աշակերտական օրերէս։ Ուրեմն գրելու առիթ մըն է նամակ գրելը։ Չէ՞։ Վերջի վերջոյ այդքան ալ շատ շարադրութիւն չես կրնար գրել, ուսուցիչը նիւթ մը կու տար, ես թերեւս իր տուածէն երկու հատ, երեք հատ ալ աւելի կը գրէի, բայց վերջի վերջոյ սահման մը կայ։ Մինչդեռ ընկերներուս ղրկուած նամակները եթէ տեսնաք, որքան շատ են, որովհետեւ գրել կը սիրէի։ Արդէն այդ épistolier բառն ալ, նամակ գրել սիրողն ալ այդ անունով կը ճանչցուի։ Epistle կը նշանակէ, գիտէք, հայերէնի մէջ, հին հայերէնի մէջ, նոյնիսկ եկեղեցւոյ մէջ, թուղթ կ'ըսեն, չէ՞, օրինակ կ'ըսեն թուղթ առ Կորնթացիս։ Letter to the Corinthians։ Այո։ Թուղթը, բացի թուղթէն, նամակն է։ Նամակ կը նշանակէ։ Թուղթ առ Երեւան։ Այո։ Ուրեմն, epistle-ը թուղթ է, ոչ թուղթ է, նամակ թուղթ է։ Այո։ Epistle է անոր անգլերէնով, epistle։ Ուրեմն, ասիկա քիչ մը տարբեր մակարդակի կը բարձրացնէ, բայց միշտ անձնական նամակ է։ Հարցեր, որոնց մասին կ'ուզես խորհրդակցիլ ընկերոջ մը հետ, բարեկամի մը հետ, նոյնիսկ քեզի հետ կապ չունեցող, բայց անձ մը գիտես, որ այդ մասին հմուտ է, ուրեմն երբ տոմը կը գրես եւ կը սկսիս հետը հարցի մը շուրջ, լեզուական հարցի մը շուրջ, քաղաքական հարցի մը շուրջ, ինչ որ ըլլայ, թղթակցիլ, նամակակցիլ եւ եզրակացութեան մը կրնաք գալ կամ ոչ, երկրորդական։ Պարզ նամակներու մաս կը կազմեն անշուշտ կազմակերպութիւններու եւ իրենց անդամներու միջեւ նամակները, որ այսօր յաճախ կը ստանանք, Համազգայինը երկտողը կը գրէ, որ ասինչ ձեռնարկը կայ, ասինչ ժողովը կայ, կամ ուրիշ կազմակերպութիւն մը հանդէս մը պիտի ընէ, լուրը կը փոխանցէ։ Ուրեմն ասոնք պարզ նամակներ են բոլորն ալ։ Պետական մարմնին պաշտօնական են, բայց պարզ նամակ են, գրական նամակ չեն։ Ինչպէ՞ս։ Շրջաբերականը փոխանցող նամակը նամակ է։ Շրջաբերականը նամակ չէ, բայց եթէ առանց բանի մը միայն շրջաբերական ղրկած է, շրջաբերականը նամակի տեղ կանցնի կոր այդ տեղը։ Այո, այո։ Շրջաբերականը circular է։ Այո, այո, yeah։ Եւ անշուշտ պետութիւնն ալ ձեզի հետ կապի մէջ կ'ըլլայ, տուրքերդ վճարէ, աս վճարէ, ան վճարէ, ուրեմն կամ նոր օրէնք մը ելած է, տեղեկութիւն կու տան։ Առեւտրական հաստատութիւնները գլուխդ կը ցաւցնեն տեւաբար իրենց նամակներով, ասինչ բանը գնէ, անինչ բանը զեղչուած է հիմա եւ այլն։ Ասոնք ալ նամակներ են։ Գործի դիմում կ'ընես։ Պէտք է որ նամակ մը գրես եւ աս հարցը մինչեւ հիմա կայ, այսինքն նոյնիսկ եթէ թուղթի վրայ չես գրեր, եթէ տեղ մը դիմում պիտի ընես, պիտի գրես, երկու տող մը պիտի գրես, ինքզինքդ պիտի ներկայացնես եւ այլն։ Յանձնարարագիր մը պիտի ղրկես մէկու մը, ատ ալ Recommendation։ Հապա, նամակ մըն է, եւ իրաւաբանական հարցերու մասին կարծիք կ'ուզես ունենալ, նամակով այդպէս փոխանակումներ կ'ըլլան։ Յետոյ, մէկու մը տարեդարձ կ'ուզես շնորհաւորել, մէկու մը ցաւակցութիւն կ'ուզես յայտնել, մէկը յաջողութիւն մը ունեցած է, կ'ուզես շնորհաւորել։ Ասոնք բոլորը նամակներու ձեւեր են, որոնք կրնան գործածուիլ, թուղթով ըլլայ, բացիկով ըլլայ, թէ էլեկտրոնիկ միջոցներով ըլլայ։ Զանազան այլ նպատակներու ալ։ Ուրեմն, անձնական նամակը որոշ յատկանիշեր ունի։ Ասիկա կարեւոր է, որ ատիկա անձնական նամակ նկատուի։ Կը նստիս, կը գրես, ծրագիր մը չես կազմեր այսպէս, յօդուած գրելու պէս, այլ գրիչդ կ'առնես կամ համակարգչին առջեւ կը նստիս եւ կը գրես, ինքնաբերաբար ըսելիքներդ իրարու կը յաջորդեն, առանց որ ծրագրուած ըլլան։ Ուրեմն, անծրագիր ըլլալը պարզ նամակի մը բաներէն մէկն է, յատկութիւններէն մէկն է, եթէ կ'ուզէք։ Անմիջականութիւն մը կայ։ Մանաւանդ երբ որ անձնական բարեկամներու, ընկերներու եւ հարազատներու միջեւ է, շատ անկեղծ կրնաս գրել, առանց շատ մտածելու, որ հիմա ինչ պիտի մտածէ աս գրածիս մասին, կամ ըսեմ թէ չըսեմ եւ այլն։ Երբեմն կ'ըսես, վերջն ալ չես ուզեր, վրայէն գիծ կը քաշես, կամ ճերմակ բանով, գոյնով, ներկով կը ներկես եւ վերստին, երբ որ առցանց կ'ըլլան այս բաները, աւելի դիւրին է անշուշտ փոխելը։ Ուրեմն անկեղծութիւն մը կայ, անսեթեւեթութիւն մը կայ։ Այս բառը հետաքրքրական բառ է, սեթեւեթ։ Աւելորդ ձեւ։ Այո։ Սեթեւեթութիւնը աւելորդ ձեւ է։ Շփացածութեան հետ կը մօտենայ։ Ուրեմն այդ աւելորդաբանութիւնը չկայ ըսել։ Հիմա, նամակը աւելի մնայուն բնոյթ ունի։ Ճիշդ։ Ուրեմն բան մը երբ որ կը գրուի, գնաց։ Գնաց, մնայուն է։ Պատմութեան համար, եթէ ատենին ժայռին վրայ չգրէր Արգիշտին, Արգիշտին չէր, որ Երեւանը հիմնեցի, պիտի չգիտնայինք։ Նամակ էր, քարի վրայ գրուած։ Աս ալ ուրիշ հետաքրքրական բան մըն է։ Մանաւանդ երբ որ ես այդ զանազան գրողներուն հետ բազմաթիւ նամակներ փոխանակած եմ, կը տեսնեմ, նախ ոճ մը, եւ ընդհանրապէս այդ ոճը նոյն գրողին կողմէ կը կրկնուի, կը տեսնաս ինչ մօտեցումով, ինչ ձեւով քեզի հետ կը յարաբերի։ Յետոյ կը տեսնաս, որ ինքը որոշ յատկութիւններ ցոյց կու տայ իր նամակին մէջ։ Օրինակ, երբ որ Վահէ Օշականը կ'ուզէ, որ իր թատրոնը, ինչ էր, Աւարայր 80։ Աւարայր 80 ներկայացուի Մոնրէալի մէջ։ Եւ ատիկա ինծի կը ղրկէ խնդրել, որ ասիկա իրականացնենք, Համազգայինը իրականացնէ։ Եւ երկու շաբաթ ետք կ'ակնկալէ, որ իրեն անմիջական պատասխան մը գայ։ Յետոյ երեք շաբաթ ետք նորէն նամակ կը գրէ, ի՞նչ է, բան մը չէք ըներ կոր, գիտեմ, արդէն դուք ասանկ բաներու կարեւորութիւն չէք տար, կը սկսի յանդիմանութիւններու շարք մը այդպէս։ Կը տեսնաս, որ այդ մարդը ինչ բնաւորութիւն ունի։ Վերջի վերջոյ, երբ որ երեք տարի վերջը տեղի կ'ունենայ իր ուզածը, մարդը կը զմայլի, կ'ուրախանայ, բայց այդ երեք տարուան ընթացքին գլուխս կ'ուտէ։ Նամակները, անձնական նամակները նոյնիսկ, այո, վկայութիւն մըն են ժամանակին, վայրին եւ շրջարկին։ Շրջարկը context բառն է, որ Պլտեանը դրած, շինած է, ստեղծած է։ Այսօր Գրիգոր Պլտեան։ Շրջագիր կը գործածէ որ մարկը, շրջագիր, բայց շրջարկ ես ամենէն շատ կը սիրեմ։ Ես ալ շատ կը սիրեմ շրջարկը։ Ուրեմն վկայութիւն է, նամակը, անձնական նամակը վկայութիւն է, որովհետեւ ինչ ալ ըլլան անձնական բնոյթի հարցերը անոնց մէջ, նաեւ կը տեսնես, որ այդ ժամանակ ատանկ կ'ըլլային որոշ բաներ, եւ ատիկա անձնական նամակներէն կ'երեւի։ Անոր համար նաեւ անձնական նամակները կարեւոր են ոչ միայն քեզի համար, անձին համար, ստացողին կամ ղրկողին համար, այլ կարեւոր են պատմութեան համար։ Որո՞ւ կը պատկանի նամակը։ Լաւ հարցում է։ Որո՞ւ կը պատկանի նամակը։ Երկուքն ալ։ No, ստացողին։ Պատասխանատուի կայ, անոնք կարծեմ ստացողին։ Ավելի կարդացողին։ Ով որ պիտի կարդայ նէ ատիկ։ Այս հարցը վերջնական պատասխան չունի, բայց հետաքրքրական հարց է։ Երկուքին ալ կը պատկանի։ Երկուքին ալ կը պատկանի։ Թէ ստացողին։ Համակարգությունը, չէ՞։ Եւ հետաքրքրական օրինակ, Յակոբ Կարապենցի եւ Մարգար Շարապխանեանի միջեւ նամակագրութիւն մը կայ, եւ մէկ կողմինը չէ պահուած։ Ուրեմն մէկ կողմին միայն մէկ պատասխանները կան, միւսները չկան։ Կը տեսնաք ինչպէս հարցը կը բարդանայ եւ կորսուած է։ Եթէ չեմ սխալիր, Մարգարին քով կորսուած են Կարապենցէն եկած նամակները, որովհետեւ Մարգարը Հայաստան փոխադրուեցաւ, ամբողջ տունը տարաւ, կ'երեւայ այդ ընթացքին բան մը եղած է, կորսուած են։ Ուրեմն Կարապենցն ալ չէ պահած իր նամակներուն պատճէնը եւ մէջտեղը կը մնան։ Երբեմն, երբեմն անոնց մէկն ու մէկը ինծի ալ կը ղրկէր, պատճէնը կը ղրկէր։ Որոշ նամակներ ատանկ գտնուեցան, որովհետեւ երկրորդի մը, ուրիշի մը ղրկուած է։ Օրինակ մը կայ, բայց այլապէս, եթէ չեն պահուած, շատ դժուար է, որ կարենանք գիտնալ։ Ասիկա հարցում մը կայ։ Այո։ Չէ, ավելի նամակներուն կարեւորութիւնը, որտեղ եթե նամակի մեջ տեղեկություններ, անուններ կը գրենք, Այո։ բայց միայն նամակը ստացողին ծանօթ է։ Իսկ եթե պատմականօրէն կամ հետաքրքրուելով կամ վերլուծական վիճակներով պիտի հասնենք, թէ այդ մարդը ով էր, նա Նշան Պէշիկթաշեան նամակ մը գրած է անձի մը եւ անունը յիշած է ծածկանունով։ Այո։ Միայն ստացողը գիտէ այդ ծածկանունը, այո, բայց եթե կարեւոր դէպք մըն է կամ պատմութիւն մըն է, որ կ'արժէ հետապնդել, հետաքրքրուիլ, նամակը աղբիւր մըն է դէպի լուսաբանուելու, բայց հոն պէտք է բացատրութիւններ ալ տրուի, թէ ըսենք թէ Փայլուն Վահան, օրինակ։ Ստացողը գիտէ ով է Փայլուն Վահանը, գրողը գիտէ, բայց եթէ Փայլուն Վահանը աս պատմութեան մէջ կարեւոր դեր ունեցող մէկն է, նամակը միջոց մըն է նաեւ միտք արթնցնելու, որ դէպի ատ ուղղութեամբ երթալու, որ պրպտենք եւ գիտնանք։ Բայց ատիկա այլեւս իրենց հարցը չէ։ Ոչ։ Իրենցմէ ետք այդ նամակը կարդացողին հարցն է։ Այո։ Այո։ Եւ ատիկա իմ բոլոր հրատարակուած նամակներուս մէջ այդ հարցը կայ, եւ անոր համար է, որ տակը էջատողի այդ էջատակի նոթերը կ'աւելցուին։ Ճիշդ այդ հարցն է ասել։ Այո, այո։ Հոս Լեւոն Զաւէն Սիւրմէլեանը Կիւլպէնկեանի մասին կը խօսի։ Ինքը գիտէ ով է Կիւլպէնկեանը, Թէքէեանը գիտէ ով է Կիւլպէնկեանը, բայց կարդացողը կը կարծէ, որ Գալուստ Կիւլպէնկեանն է։ Ատոր համար քովի բանին մէջ, ծանօթագրութեան մէջ, բացատրութիւնը կայ, որ ասիկա այդ Կիւլպէնկեանը չէ։ Ուրեմն ասիկա հարցուցի Google-ի վրայ, եւ հարցումիս պատասխանն է, որ այդ բանը կայ, խնդիրը կայ, որ ստացողին եւ ղրկողին պատկանելու հարցն է, որ կը ծագի։ Եւ աս AI-ն էր, որ այդ հարցը դրաւ ինծի։ Ուրեմն, աս ալ նոյնպէս AI-էն առի, եւ այս անձը Նասրուլլա Մամբրոլ կը բացատրէ, որ երբ որ կարեւոր անձերու մասին, կարեւոր անձերու նամակները կը կարդանք, կը կարդանք, որովհետեւ կը կարծենք, որ մէջ բան մը կայ, որ կ'ուզենք սորվիլ եւ մենք ալ կատարել։ Ատոր համար է, որ կարեւոր անձերու, ականաւոր գրողներու եւ դէմքերու նամակները, անձնական նամակները կարեւորութիւն կը ստանան։ Եւ ասիկա դեռ գրական նամակները չեն, պարզ նամակներու մասին խօսքը։ Ուրեմն Ֆլոբերը իր նամակներէն մէկուն մէջ, աս ով որ է, Լուիզ Քոլէ, կ'ըսէ, որ շատ դժուար է անձնական նամակ մը գրել, մոռնալով, որ դուն կարեւոր մէկն ես եւ ամէն մէկ բառդ պիտի յետոյ ստուգուի եւ մտածեն, թէ ինչ ըսել կ'ուզես։ Անոր համար կ'ըսէ, դժուարութիւն ունիմ քեզի պարզ անկեղծ նամակ մը գրելու։ Միշտ մտքիս մէջ կայ, որ օր մը ուրիշը պիտի կարդայ այս նամակը։ Ուրեմն, ասիկա այդ նամակներուն եւ գրական ստեղծագործութեան բանը կ'ընէ, տարբերակումը կամ բաղդատութիւնը կ'ընէ, եւ ուրեմն միշտ կ'ըսէ բան մը, պարզ նամակ մը կրնայ գրական նամակի վերածուիլ, եթէ իր անկեղծութիւնը չխախտի, եթէ պահէ իր բնական ոճը, կրնայ օր մը այդ անձնական նամակն ալ գրականութիւն նկատուիլ, որովհետեւ, ըսենք, Ֆլոբերի մը կողմէ գրուած է կամ այսինչին անինչին։ Կ'ըսէի քիչ առաջ, որ պէտք չէ դպնաս նամակին, որովհետեւ ատ է օրէնքը, որ ինչպէս որ ստացած ես, ատանկ պէտք է մնայ նամակ մը։ Ուրեմն շատ ծանօթ դէմք մըն է նաեւ Մադամ դը Սեւինյէն ֆրանսական գրականութեան մէջ, եւ իր նամակները, որ ինքը կը կարծէ, որ իր աղջկան կը գրէ կոր, եւ անձնական նամակներ են, երբեք ինքը միտքէն չէ անցած, որ կրնան այդ նամակները օր մը գրականութիւն նկատուիլ։ Եւ այսօր Տիկին Սեւինյէի նամակները գրական գործ մը կը նկատուին, եւ ես բախտաւորութիւնը ունիմ տանս մէջ ունենալու անցեալ, նախանցեալ դարուն հրատարակուած այս նամակները ֆրանսերէն, որ նուիրուած են մեծ մայրիկիս։ Ինքը ֆրանսերէնի ուսուցչուհի եղած է, բայց դպրոց եղած ատենը ֆրանսերէնի մէջ շատ լաւ եղած ըլլալուն, այդ Alliance Française-ը կ'երեւայ մրցումի մը, բանի մը մասնակից եղած է, իրեն նուիրած է այդ հատորը, որ իմ ժառանգութեանս, կարեւոր ժառանգութեանս մաս կը կազմէ, ուղղուած մեծ մայրիկիս շնորհաւորանքով։ Այս Մատամ տը Սեւինէին նամակներու գիրքն է։ Եւ նայեցէք, պէտք է որ կենդանի ըլլայ, vivant եւ բնական։ Եւ ինքը կ'ըսէ, այս գրողը կ'ըսէ, որ Մատամ տը Սեւինին անգիտակցաբար լրագրութիւն կ'ընէ կոր, որովհետեւ իր օրուան լուրերը կը փոխանցէ կոր իր աղջկան, բայց իր աղջկան փոխանցելով նաեւ այդ լուրերը պատմութեան համար կը գրէ կոր։ Նայէ, օրինակ են, կ'ըսէ, իր նամակները բնական ոճի, որովհետեւ մարդկային հոգին կ'արտայայտեն։ Շատ, շատ կարեւոր է ասիկա, նամակին բնական ըլլալը։ Ուրեմն, կ'ուզէ՞ք երկու վայրկեան կենալ։ Սիրով։ Եթէ կ'ուզէք։ Մեծամասնութեամբ ծանօթ է տիկին Սեւինյէն իր աղջկան Ֆրանսուազ Մարգարիտին գրած նամակներով, 25 տարուայ վրայ, 1800 նամակ։ Վերադառնանք Վրէժին։ Լաւ, ուրեմն, հիմա ձեզի բաժնած նամակներուս էջ երկուքը, այո, Յարութիւն Քիւրքճեանին ղրկած իմ նամակս եւ իր պատասխանը, ըսեմ, որ Բագինի յաջորդ թիւին մէջ մեր երկուքին փոխանակած առաջին հինգ նամակները պիտի լոյս տեսնեն, որ գրած ենք մեր գրեթէ ուսանողութեան ժամանակ, այդ տարիներուն, բաւական շարունակած ենք գրել, բայց տեղ մը դադրած է։ Սակայն այս առաջին նամակն է, որ ձեզի տուած եմ, եւ ըսեմ, որ Յուսաբերի մէջ երիտասարդական շարժում անունով էջ մը ստեղծած էինք, եւ ես ալ ատոր խմբագիրն էի։ Տակաւին ուսանող եմ, բայց կամաւոր խմբագիրն էի ուրիշ երկու ընկերներու հետ, եւ գրեցինք Ճեմարանի թերթին, որ ջահակիրն է, խնդրելով, որ իրարու հետ կապ պահենք եւ թղթակցինք։ Եւ պատասխան չեկաւ։ Յետոյ, ժամանակ մը ետք, տարի մը անցած էր ինչ էր, Յարութիւն Քիւրքճեանը ինծի գրեց եւ ըսելով, որ կը ներես, նամակիդ չպատասխանեցինք, չէինք կրնար, իրաւունք ալ չունէինք իբրեւ Ճեմարանի աշակերտ, պաշտօնական Յուսաբերին հետ թղթակցելու։ Բայց հիմա որ աւարտած եմ եւ այլեւս ուսանող չեմ, կրնամ քեզի գրել։ Եւ այդպէս սկսաւ։ Ուրեմն այս նամակէն պիտի կարդամ առաջին պարբերութիւնը։ Սիրելի Յարութիւն, թիւ երկուքն է։ Եթէ շուտ կը նշանակէ երեք ամիս քեզի համար, ինծի համար ահա հազիւ երկու շաբաթ կ'ըլլայ եւ կը պատասխանեմ նամակիդ։ Կը պատասխանեմ նամակիդ յաջորդներուն համար ակնկալութեամբ մը։ Շնորհակալ եմ, շնորհակալ եմ համազգացումի, նոր բառ մը ստեղծեր է, համազգացում, այսինքն նոյն զգացումը կ'ունենանք։ Համազգացումի արտայայտութիւններուդ համար, ինչպէս նաեւ պատմուածներուդ համար։ Բագինի ամսագրի սակաւաթիւ բաժանորդներէն եմ, Գահիրէ, ուստի կարդացած էի գործդ, բայց իր ինչ անկախ տրամադրութիւնս չէր ներած, ատենին, իր ատենին տրամադրութիւնս չէր ներած, որ այդ մասը գրեմ քեզի։ Ուրեմն ասիկա իմ պատասխանս է իր այդ նամակին։ Եւ յետոյ, ուրեմն ինքն ալ Յուլիսին երկրորդ նամակով մը կը գրէ ինծի, թիւ 3-ն է, ով պիտի ուզէր կարդալ, ատիկա աւելի յստակ է։ Կը կարդա՞ս, եթէ կարելի է։ Սիրելի Վրէժ Արմէն, Յունիս 21 թուականին թուակիրդ։ Թուակիրդ զիս անակնկալի բերաւ եւ օդին մէջ առկախ ձգեց, որովհետեւ իմ ալ Փետրուարի։ Փետրուարի սկիզբը կամ յունուարի վերջերը ղրկած նամակս անպատասխան մնացեր է։ Որքան կը յիշեմ, որքան կը յիշեմ, երկար նամակ մըն էր իմս, պատասխան քու 11 նոյեմբեր թուակիրիդ։ Ափսոս, եթէ չստացար, կրնամ ըսել, որ իսկապէս ինձմէ բան մը գրած էի հոն։ Դրած։ Դրած էի, այո։ Ընթացիկ, այո։ Ընթացիկ նամակներէս տարբեր էր։ Շատ հաստ էր։ Այո։ Պահարանը։ Այո։ Okay։ Որովհետեւ նամակին հետ ներփակած էի մէկ մուածքիս բնագիրը, որ բնագիրի մէջ ալ լոյս տեսաւ եւ որ, եւ որ սերտ առնչութիւն ունէր քու 11 նոյեմբեր թուակիրիդ եւ պատասխանիս նիւթին հետ։ Բաւական մը փիլիսոփայած էի, լրջօրէն, վերջին թերթին շեշտս նկատի մի ունենար։ Թեթեւ շեշտս։ Ի՞նչ։ Յաղագս Յաղագս երջանկութեան եւ սիրոյ, այսինքն երջանկութեան եւ սիրոյ համար։ Եթէ նամակս եւ պատմուածքը ստացած ես եւ անոնց պատասխան մարտ 4 թուակիր կորսուած է, ինծի չհասած, այդ ալ ափսոսալու ափսոսալու այլ պատճառ ինչ կ'երեւէ, 21 յունիս թուակիրդ լաւ ատենին հասաւ եւ վերահաստատեց կապը, որուն ծայրը ես քու ձեռքդ կը կարծէի, ձեռքը կը կարծէի, դուն իմ։ Այո։ Ուրեմն այս է ոճը այդ անձնական նամակներուն, որ կրնաք իրար հետ փոխանակել, կրնան փոխանակուիլ, եւ Յարութին հետ, ուրեմն, այդպէս ամբողջ շարք մը ունիմ, ընթեռնելի ձեւով Բագինի մէջ պիտի տեսնէք։ Բաւական ալ դժուար եղաւ շարուածը սրբագրելը, որովհետեւ Բագինը շարեց, Լիբանան շարեցին, ետ ղրկեցին, բաւական սրբագրեցինք, բաւական, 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 որովհետեւ ինչպէս դուն ալ դժուարութիւն ունեցար, շարողը չէր կրցած կարդալ։ Բայց քիչ մը երբ որ կը վարժուիս իր ձեւին, գիրերու ձեւին, կ'հասկնաս։ Յաջորդը Արամ Հայկազին ղրկած նամակս է, նամակներէս մէկն է։ Պիտի կարդամ երկրորդ պարբերութիւնը, կը յուսամ, ուրեմն Արամ Հայկազը ծանօթ է բոլորին։ Այո։ Լաւ գրող մըն էր, Ամերիկա ապրող, ծնած էր Շապին Գարահիսար, յետոյ 4 տարի քիւրտերուն քով մնացած էր, յետոյ կրցած էր փախիլ եւ Պոլիս եկած էր։ Հոն Յակոբ Օշականի ալ աշակերտ եղած էր եւ վերջ ի վերջոյ Ամերիկա հաստատուած էր։ Ուրեմն իմ մանկութեանս, պատանեկութեանս ինծի համար մեծ գրող մը կը նկատուէր, կը նկատէի ես, որովհետեւ շատ դիւրին հասկնալի լեզու մը ունի, եւ իր նիւթերը պարզ առօրեայ կեանքէն առնուած նիւթեր են, որոնք մեզ կը հետաքրքրէին, այսինքն պատմութեան չէին պատկաներ, ոչ ալ ժամանակի մը, որ մենք չենք տեսած։ Մեր տեսած ժամանակին վերաբերեալ էին իր նիւթերը, շատ կը սիրէի զինքը, եւ ուրեմն Գահիրէէն իրեն հետ կապուած էի եւ հարցազրոյց ըրած էինք գրաւոր, ինքը պատասխանած էր հարցումներուս, եւ երբ որ եկանք Գանատա, ուրեմն առաջին բաներէն մէկը, անակնկալներէս մէկը եղաւ, երբ որ գալէս քանի մը շաբաթ ետք Համազգայինը նշեց Համաստեղի յոբելեանը, Համաստեղի, չեմ յիշեր, 70-ամեակն էր, ինչ էր, նոյեմբերին, 66-ի, նոյեմբեր 29-ին։ Եւ Արամ Հայկազը հրաւիրուած էր խօսելու։ Եւ այդ երկու գրողները միաժամանակ տեսայ։ Նոր եկած ենք դեռ, հազիւ մէկուկէս ամիս է։ Իր ծանօթութիւնը հաստատուեցաւ։ Դժբախտաբար Համաստեղին հետ չշարունակուեցաւ, որովհետեւ կանուխ մահացաւ Համաստեղը, բայց Արամ Հայկազին հետ մինչեւ իր մահը շարունակեցի կապը եւ երկու անգամ հոս հրաւիրեցինք, մէկ-երկու անգամ ալ ես իր տունը գացի Ամերիկա, Նիւ Եորք, եւ այդպէս եղաւ, բայց յետոյ ինքն ալ շատ հիւանդացաւ եւ դժբախտաբար շատ երկար, երկար չապրեցաւ, բաւական երկար ապրեցաւ, բայց ոչ շատ։ Ուրեմն, կարդամ այս երկրորդ պարբերութիւնը միայն։ Կը յուսամ յոբելենական հանդիսութիւնները, որ ըրեր էինք, ձեզ շատ չյոգնեցուցին եւ ընդհակառակն նոր գործերու եռանդ եւ խանդավառութիւն ներշնչեցին։ Մեղք որ այստեղ պէտք եղած թիւը չունեցանք։ Շաբթուան մէջ դժուար է նման ձեռնարկ կազմակերպել։ Կ'երեւի թէ օրուան հարց կար եւ թերեւս ասկէ ետքն ալ ուրիշ տեղ պէտք է երթար, ուրեմն շաբթուան մէջ ըրեր ենք ձեռնարկը։ Անցեալ կիրակի, 21 յունուարին, նոյն սրահին մէջ ներկայացուցինք «Ուշ լինի, նուշ լինի» օփերեթը։ Մարդիկ ետ ղրկուեցան տեղի չգոյութեան պատճառաւ։ Կռիւ ալ տեղի ունեցաւ։ Ստիպուեցանք միջանցքներու մէջ ալ աթոռ դնել։ Ուրեմն, «Ուշ լինի, նուշ լինի»-ն շատ հասարակ օփերեթ մըն է, բայց ահաւասիկ ժողովուրդը ատանկ բաներ կը սիրէ եւ տեղ չէր մնացած, մինչդեռ իր ձեռնարկին սրահին կէսը պարապ էր։ Ուրեմն, կարդամ աստղանիշէն ետք, ասիկա թիւ 5-ն է։ 5-ը։ Կը թուի թէ ես բախտաւոր աստղի տակ եմ ծնած, բոլոր գիրքերս առանց բացառութեան, նայէ, ես ալ չեմ կրնար կարդալ, բացի այն, որ դեռ կեանքը չէ հասած, ուրեմն դեռ չգրածը, սպառած եմ։ Կարօտ ալ չունիմ, միայն կարօտն ալ իր գիրքերէն մէկն է, միայն վեց հատ մնացած է եւ չեմ ծախեր ալ։ Իսկ Քիւրտիստանը դեռ չէ եկած։ Ան ալ Քիւրտիստան, «4 տարի Քիւրտիստանի լեռներուն մէջ» գիրքն է։ Վեհափառին 15 օր առաջ նամակներ կամ նամակս գրեցի, խնդրելով, որ անոնց առաքումը փութացնէ։ Ուրեմն, այն ատեն տակաւին գրատարած չունէինք, դեռ չէինք, այդքան չէինք կազմակերպուած, 73 թուականն է, չէ՞։ Այո, 73-ն է։ Համազգայինը 63-ին հիմնուած էր, 68-ին էր, որ անդամներ ունեցաւ։ Մինչեւ 68-ը նշանակուած վարչութիւն մըն էր։ Կոմիտէն կը նշանակէր Համազգային վարչութիւնը։ Բայց 68-ին անդամներ ունեցանք, ընդհանուր ժողով ըրինք եւ մեր վարչութիւնը ընտրեցինք եւ առաջին ժողովին 80 հոգի կար։ Ուրեմն, տակաւին գրատարածը չկար, բայց այդ գրողները, որ կը սիրէի, իրենց կ'ըսէի, որ ղրկէ գիրքդ եւ մենք կը ջանանք հոս տարածել։ Ինքը ինծի կը ղրկէր 10 հատ, ես ալ ձեզ կը տեսնէի, մէկական կը ծախէի, եւ ինչ էր, 2 դոլար էր կամ ինչ էր գիրքը։ Եւ այդ ձեւով գրատարած ստեղծուեցաւ ի վերջոյ, մարմին ստեղծուեցաւ եւ այլն, բայց այն ատեն ատանկ էր եւ իր գիրքերն ալ որ հոս կային, արդէն ձեռքէ ձեռք կը խլուէին եւ շուտ մը կ'աւարտէին, շատ չէր մնար։ Ասի Արամ Հայկազի պարագան։ Աս Արամ Հայկազն է, այո։ Եւ ան ալ պատմեմ, որ ինքը իր առաջին գիրքը «Ցեղին ձայնը» հրատարակած էր, ես կարդացած էի, բայց չունէի։ Այն ատեն տակաւին մենք Եգիպտոս էինք, ինքը Ամերիկա էր։ Յետոյ երբ որ մենք Ամերիկա եկաւ, երկրորդ գիրքէն սկսեալ անպայման ինծի մէկ հատ նուէր կը ղրկէր։ Առաջինը չունէի։ Իրեն ըսի, որ գիտես, եթէ կրնաս առաջինէն ալ օրինակ մը ղրկել, շնորհակալ կ'ըլլամ։ Ինքը ուրիշէն խնդրեց, ետ առաւ, ուրիշին տուած գիրքը, վրայէն սրբեց անունը, ինձ ղրկեց, ասիկա ալ անձնական բան մը։ Ուրեմն, այս մէկը Յակոբ Կարապենցին գրուած է։ Վեց։ Վիգէնը յիշեց քիչ առաջ։ Ուրեմն, ես Սուտան եմ, բայց Սուտան օդի մէջն եմ։ Բան գացած եմ, Ռուանտա, գործով Գանատայէն։ Եւ վերադարձին, օդի մէջ իր գիրքը կարդացի եւ նստայ իրեն նամակ մը գրեցի։ «Սուտան օդի մէջ»։ Վերնագիրն ատանկ էր։ «Սուտան օդի մէջ»։ 73։ Սիրելի ընկեր Կարապենց, վարը անծայրածիր անապատն է։ Կը վերադառնամ Ափրիկէի սրտէն, Ռուանտայէն, ուր գացեր էի խումբ մը գործակիցներու հետ Ռուանտայի ազգային համալսարանի շէնքերուն ընդլայնումը ուսումնասիրելու համար, 9000 մղոն երթ, նոյնքան մըն ալ դարձ։ Ճամբորդութիւնը անկասկած եղաւ շատ հետաքրքրական եւ փաստօրէն ընդլայնեց հորիզոնս։ Ինծի ընկերացաւ Կարթագէնի դուստրը։ Ուրեմն, իր գիրքն էր ասիկա, Կարթագէնի դուստրը, որ Կարթագէնը, գիտէք, Կարթաժն է, Թունիզ, հին քաղաքը Կարթաժ։ Ուրեմն, իր գիրքին անունն ալ Կարթագէնի դուստրն էր։ Ինծի ընկերացաւ Կարթագէնի դուստրը, Ալմիրան, Ալմիրա էր անունը։ Անապատին մէջ բլուրներ, ժայռանման, արեւ, շուք ու ստուեր։ Ընթերցումը քիչ առաջ աւարտեցի։ Կը նայիմ մակագրութեանդ թուականին, ճիշդ տարի մըն է անցեր։ Եւ ըսել թէ տարի մըն է, որ 200 էջնոց գիրք չէի կարդացեր։ Հետաքրքրութեամբ կարդացի։ Նոյնիսկ վերջը ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Անապատի մէջ կղզիներ, բլրակներ, դուրս ցցուած ոսկորի կտորներ։ Ո՞վ թափեր է իր խաղալիքները այդպէս, անփոյթ ու ելեր գացեր։ Ալմիրան շատ առինքնող եւ խորհրդաւոր տիպար մըն էր։ Սուրեանը ի՞նչ եղաւ, ի՞նչ գործ ունէր հոն, ի միջի այլոց։ Իսկ ո՞վ է Հոմերը։ Հակառակ որ բաւական խօսեցաւ ինքն իր մասին, չկարողացանք իր դէմքը, ճշմարիտ դէմքը, գուցէ Յակոբը, դիմակ հագած, այսինքն ինքը, տեսնել։ Այժմ քարերը վերացական կտաւի մը վերածուեցան, անապատի քամին ինչ խաղեր կը խաղայ։ Նիւ Եորքը դարձաւ ինծի համար ծանօթ վայր։ Նիւ Եորքի մէկ երկու երեսները միայն, թերեւս։ Սուրեանի նամակը, յապաղած նամակը, հերոսներէն մէկն է, գլխաւոր հերոսն է։ Գուցէ ամբողջ գիրքին հիմքը պիտի դառնար։ Կարթագէնը ի՞նչ եղաւ։ Ալմիրան ամբողջութեամբ Նիւ Եորքի դուստրն էր, ոչ թէ Կարթագէնի։ Ամերիկեան առօրեային հետեւողին համար գիրքը ծանօթ շարժանկարի մը դիտելու տպաւորութիւնը ձգեց։ Յակոբ Կարապենցը իր գրչին ետեւ պահուըտած էր։ Լեզուն, ոճը, պատմելու համով ոճը իրն էր, բայց ինքը չկար։ Այս անգամ «Հոգիները անծանօթ» էին իրապէս։ Այս «Հոգիները անծանօթն» ալ իր առաջին գիրքն էր, «Անծանօթ հոգիներ», որու մէջ միշտ, ուրեմն, Սփիւռքի մէջ հայ ըլլալու հարցն էր, որ կ'արծարծուէր։ Ուրեմն, հոս կ'ըսեմ, որ այս անգամ հոգիները անծանօթ էին իրապէս, մինչ միւս անծանօթները ամբողջովին ծանօթ, որտեղ մեր մասին էր այդ միւս։ Յաջորդը՝ «Երբ»։ Հիմա վարը ժայռերու ծով է, արեւը իջեր է, ստուերները ծամոնի պէս, մասթիքա, ծամոնի պէս կ'երկարին։ Քիչ ետք Ապու Սիմպելի վրայէն պէտք է անցնինք։ Ապրիս, շարունակէ, կը սպասեմ։ Ց, սիրով, Վրէժ Արմէն։ Ուրեմն աս նամակը իջայ եւ ղրկեցի, երբ որ ցամաք հասանք, Յունաստան հասանք, անմիջապէս իրեն ղրկեցի, բայց ես պատճէն չունէի, քանի որ օդանաւի մէջ կը գրեմ, որ եւ այդ մնացեալ յարմարութիւններն ալ չկային։ Կարապետ։ Եւ իրմէ խնդրեցի, ինքը բնագիրը ինծի ետ ղրկեց։ Հիմա ունիմ բնագիրը, մինչեւ հիմա քովս է, ինքը օրինակ մը պահեց թերեւս։ Եւ անկէ ետքը տեւաբար աս նամակիս կ'անդրադառնար, եւ ինքը ըսաւ, որ ասիկա գրական էջ մըն է, աւելի քան նամակ մը։ Այնպէս որ ատիկա իր դատումն էր, ինքը։ Հետաքրքրական է, որ իր մասին երրորդ դէմքով կը խօսիս կոր, ոչ թէ դուն։ Այո, այո։ Յակոբ Կարապենցը իր մասին երրորդ անձ մը իբրեւ։ Միայն վերջին տողի մէջ շարունակէ եւ այլն, ուղղակի։ Անձնականի վերադառնալու։ Ուրեմն, ահաւասիկ, ասոնք անձնական նամակներ են եւ Եւ անապատի նկարագրական է հետաքրքրական։ Այո, այո։ Այսինքն, իրապէս հետաքրքրական ճամբորդութիւն մըն է, ատանկ, Ռուանդայէն մինչեւ Յունաստան, ամբողջ Ափրիկէի անապատները կ'անցնի, Սուդան, Եգիպտոս, Նուբիա եւ այլն։ Այո, երկրորդ պարբերութիւնը. «Քեզ կը յիշեցնեմ, որ երկու տարի կ'ընէ վարժապետութիւն չեմ ըներ»։ Ուրեմն փոխադրուած են Սան Ֆրանսիսկօ։ Երկրորդ պարբերութիւնը։ Երկրորդ պարբերութիւնը։ Սան Ֆրանսիսկօ փոխադրուած են, ուր կինը ամենօրեայ վարժարանի տնօրէնուհին եղած է, Արսինէն, եւ ինքը գործ չունի։ Ինքը տակաւին գործ չունի։ Եւ գրչիս բերածովը կ'արդարացնեմ ընկերային էակի հանգամանքս։ Գիտեմ կամ կը կարծեմ գիտնալ Հորիզոնի նիւթական կացութիւնը եւ պահանջներ չեմ դներ այժմ։ Այժմ, այժմ։ Չեմ ուզեր գրպանս։ Հա։ Այժմ։ Սակայն կ'ուզեմ, որ գիտակցիս հայ գրողի կացութեան ալ, որուն վարկին ու արժանապատուութեան պաշտպանութիւնը քու ալ նպատակդ է, վստահ եմ։ Այս իրողութեան գիտակցութեան արձագանգը կը յուսայի կարդալ նամակիդ մէջ, եւ հիմա մնաց ապագան։ Ուրեմն իրեն գրած եմ, որ դժբախտաբար տակաւին կարողութիւնը չունինք մեր աշխատակիցները վարձատրելու, ինքն ալ աս կը գրէ կոր։ Եւ աս հարցը յաճախ եկած են նամակներուն մէջ։ Ուրեմն աս իններորդ էջ թուագրուածին երկրորդ պարբերութիւնը պիտի կարդամ։ Ես եմ գրողը։ Նամակներուս ոճին համար ալ ներողամիտ եղիր։ Ինծի դիտողութիւն կ'ընէր, որ նամակները չոր են։ Ո՞վ է աս, ներողութիւն։ Վահէ Օշական։ Չոր, պաշտօնական ու անանձնական կ'ըլլան երբեմն, երբ ես չեմ ըլլար գրողը, այլ ես եմ գրողը, չէ՞։ Կ'ըսեմ կոր, որ նամակները չոր, պաշտօնական եւ անանձնական կ'ըլլան, իր բառերն են, այլ Անուշէն կը խնդրեմ, որ շրջաբերական նամակ պատրաստէ։ Ուրեմն, նամակ կը պատրաստէինք, գրողներուն կը ղրկէինք, կ'ըսէինք, որ այս հարցին մասին կը խնդրենք, որ բան մը գրէք։ Օրինակի համար, տարեվերջի թիւն է, ինչպէս անցուցիք տարին։ Ասանկ հարցում մը կը ղրկէինք եւ, ըսենք, 15 գրողի կը ղրկէինք, որ պատասխանեն։ Ինքը դժգոհ կը մնար, որ ատանկ նամակ կը ղրկենք որ իրեն։ Պէտք է իրեն անձնապէս ուղղուած, հաճիս, կը խնդրեմ, գրես եւ այլն։ Ուրեմն ես ա կը պատասխանեմ, որ ես չեմ գրողը նամակը, Անուշը այն ատեն Հորիզոն կ'աշխատէր, Անուշ Ագներեանը, եւ Անուշէն կը խնդրենք, որ նամակ մը գրէ, ղրկենք գրողներուն։ Վերջին պարբերութիւնը։ Գալով նախորդ նամակի մէջ նշուած հարցին, որ նիւթականի հարցն էր, ըսեմ, որ ատիկա եւս վեր կը թուի մեր ուժերէն, առ այժմ։ Հակառակ մեր բարի կամեցողութեան, տակաւին չունինք նիւթական անհրաժեշտ խարիսխը։ Կը յուսամ օր մը այդ ալ կրնանք ընել։ Երկրորդ պարբերութիւնը։ Այս մէկ։ Երկրորդ հարցը հետեւեալն է, ես կը գրեմ կոր ընկեր Բաբկէնին։ Ծրագրած ենք լոյս ընծայել Հորիզոնի թղթածրարներու շարք մը։ Եւ հրատարակեցինք ատիկա։ 11 գացինք, Վրէժ։ 11 գացինք, այո։ 10 ո՞ւր էր։ Չէ, 11 առանձին է, չէ։ Հորիզոն վերին։ 10-ը ցատկեց։ 9, 10, 10-ը Բաբկէն Փափազեանին նամակն էր, որ դրած եմ, տեսէք ինչպէս սրբագրութիւնները ըրած է նամակին վրայ, չէ՞, տեղ մը աւրած է, տեղ մը ընդգծած է։ Ատ էր բանը, նամակ գրելու ձեւը ատ էր, եւ ինքը ճերմակ նիւթն ալ չունի, որ վրայէն անցնի, ուրեմն ուղղակի կ'աւրէ, ձեռքով կը գրէ այդ մեքենագրուած նամակին։ Ատոր համար դրած եմ իբրեւ օրինակ։ Հիմա 11-ը պիտի կարդաք։ Հիմա 11-ն ենք, Ո՞ր մէկը։ Այո, Հորիզոն, էջ 11, 8 յունուար 1986։ Ընկեր Բաբկէնին գրած նամակիս մասին է խօսքը։ Ուրեմն, ծրագրած ենք լոյս ընծայել Հորիզոնի թղթածրարներու շարք մը։ 11-ին վրայ ե՞ք, Վրէժ։ Այո։ Երկրորդ պարբերութիւն։ Այս մէկը։ Նուիրուած զանազան կարեւոր նիւթերու։ Իւրաքանչիւրը պիտի ըլլայ մեր գրականի չափով եւ էջերու թիւով, 16 էջ։ Եւ ոչ մէկ նիւթ պիտի, եւ մէկ նիւթ պիտի շօշափէ։ Իւրաքանչիւրին համար նկատի ունիմ մէկ խորհրդատու ընկեր, որ մեզի օգնէ նիւթերու հաւաքման, ի հարկէ նաեւ պատրաստութեան եւ կատարէ նաեւ ներածականը։ Արդ, մեր պատմագրութեան մէջ կարեւոր բաց մը կայ։ Այդ ալ ՀՅԴ պատմութիւնն է, 1920-էն 85, աս 86 թուականին գրուած է։ Անշուշտ, 16 փոքրածաւալ էջերու մէջ 65-ամեայ պատմութիւն մը կարելի չէ տալ, բայց կարելի է անոր ուրուագիծը, կարեւոր թուականները, դէպքերը, հարցերը բնութագրել։ Այս կարեւոր աշխատանքին համար է, որ քեզի կը դիմեմ, սիրելի ընկեր Բաբկէն, եւ կը յուսամ, որ ժամանակը եւ տրամադրութիւնը կ'ունենաս ընդառաջելու խնդրանքիս։ Ուրեմն, հիմա էջ 12-ին ետեւը էջ 13-ը նոյնն է, բայց շարուած է։ Անոր համար անտեղէն պիտի կարդամ։ Վահէ Օշականին, ասիկա վերջինն է։ Ձեռագիր եւ տպագիր։ Այո, իմ նամակներէս վերջինն են ասոնք։ Վերը Հօ Է է, ուրեմն ասիկա Վահէ Օշականի իմ պատրաստած նամականիիս էջերէն մէկն է, որ դեռ լոյս չէ տեսած, բայց ընթացքի մէջ է, որ լոյս տեսնէ, անոր համար շարուած է։ Եւ պիտի կարդամ երրորդ պարբերութիւնը, որովհետեւ տեւաբար ինքը կը կրկնէր, ինչ որ քիչ առաջ ըսի, յատուկ նամակ կ'ուզէր, իրեն ուղղուած կ'ուզէր, յատուկ ոճով կ'ուզէր եւ այլն։ Գուցէ դժուար կը պատկերացնես վիճակս։ Լիաժամ ճարտարապետի գործէս ետք դնել խմբագրի գլխարկը եւ շաբաթէ շաբաթ, առանց ընդհատումի, հասնիլ թերթին, դեռ կատարել քովնտի այլ գործեր ալ, քիչ առաջ Վիգէնը յիշեց, Armenian Cause, La Cause Arménienne, որ 8 տարի անոր ալ խմբագրութիւնը ըրի, տեղեկատուի խմբագրութիւնը, Ապրիլ 24-ի թիւին համար յաւելեալ անգլերէն ֆրանսերէն բաժինի մը խմբագրութիւնը, ՀՅԴ 100-ամեակին համար ֆետայական շարժման նուիրուած աշխատանքի մը խմբագրութիւնը եւ այլն, եւ այլն։ Եւ դեռ ջանալ պարտաճանաչ կուսակցական ու միութենական ըլլալ, հայր ըլլալ, ամուսին ըլլալ։ Ուրեմն, ասիկա իմ նամակս է։ Եւ ատոր ի պատասխան, Վահէն ստացած ամենէն հետաքրքրական նամակս է ասիկա։ Սիրելի ընկեր Պերճ-Արմէն, ստացայ վերջին նամակդ, որ յուզիչ է շատ կողմերով։ Յիշեցուց ինծի հօրս պարագան ու պատմութիւնը, Յակոբ Օշականի։ Փարիզէն Հրանդ Պալոյեան տարիներով կը գրէ հօրս, որ աշխատակցի Զուարթնոցին, ու հայրս կը մերժէ։ Հրանդ Պալոյեանը Ֆրանսա ապրող գրողներէն մէկն էր, որ նաեւ Զուարթնոց անունով գրական թերթ մը կը հրատարակէր Փարիզ, այդ տարիներուն։ Զանազան պատճառներով, որոնք կը պաշտպանեն իր անկախութիւնը, իր ժամանակը գործին տալու։ Սակայն օր մըն ալ կը լսէ, թէ Պալոյեանը սայաճի է ու կօշիկ ձեւելու կամ կարելու աշխատանքէն ետքն է, որ հազիւ ժամանակ կը գտնէ գրականութեան դառնալու։ Ատկէ ետք, ըսաւ հայրս, Յակոբը, որոշեցի գրել, երբ որ գիտցաւ, որ Պալոյեանը կօշկակար է եւ Զուարթնոցը կը հրատարակէ։ Յարգելով պարագաներու նմանութիւնը ու տարբերութիւնները, ես ալ քու այդ նամակէդ, որ նորութիւն մը չէր ինծի, սակայն հազար պատրուակ ունէի փախելու այդ յօդուածը գրելու, այդ յօդուածը գրելէ, քիչ մը ազդուած, ահա կը հասցնեմ մասնակցութիւնս։ Չեմ գիտեր ինչ յոյս ունիս, որ այս կլոր սեղաններէն բան մը դուրս կու գայ, սակայն ես թերահաւատ եմ, սակայն շարունակէ գործը։ Հետդ եմ ուժերուս ներած չափովը։ Ասիկա բան նամակ մըն է։ Վահան Թէքէեանի եւ Զաւէն Սիւրմէլեանի նամականիին, եւ հոս ունինք, առաջինը Զաւէնը գրած է, երկրորդը Թէքէեանը գրած է Զաւէնին, այո, եւ երկրորդը աւելի երկար է։ Ուրեմն, Զաւէնին գրածը բան մըն է, որոշ չափով իր Ամերիկա երթալու մասին եւ այլն, այս տեղեկութիւններ կու տայ։ Եւ կը խնդրէ, վերջին պարբերութիւնն է, Զաւէնը կը խնդրէ Վահան Թէքէեանէն, չեմ գիտեր թէ արդեօք անպատշաճ բան մըն է կամ չափազանց համարձակութիւն մը, ձեզմէ խնդրել, որ զիս առաջնորդէք ձեր խորհուրդներով ու ուղղութիւններով կեանքիս այս վտանգաւոր ժամանակի ճամբուն մէջ, ամենամեծ պարապը իմ մօտս։ Շատ դառն բան է խորհուրդներէ ալ զրկուած մնալը։ Ուրեմն, երբ որ Ամերիկա կ'երթայ, ինքը կը կապուի Վահան Թէքէեանին հետ, բայց այդ կապը կը խզուի։ Այդ կապը ես հոս խօսեցայ, այն ատեն որ խօսեցայ, ձեզի ըսի, որ 26-ին վերջին նամակը գացած է Թէքէեանէն, անկէ յետոյ նամակ չէ գացած։ Անկէ յետոյ ձեռքս անցաւ հատոր մը, որմէ կու գայ ասիկա, Սիրակարօտ հոգիներ, PDF-ով եկաւ, ամբողջ իրենց նամակագրութիւնը, ամէնը հոն է։ Եւ մէջտեղ ելաւ, որ 1939, այսինքն, 13 տարի խզումէ մը ետք, կը նամակցին կոր, բայց Սիւրմէլեանը անգլերէնով կը գրէ կոր Թէքէեանին։ Որ վստահ եմ, որ Թէքէեանին սիրտը սեղմուեցաւ անգլերէնով նամակը երբ որ եկաւ։ Վստահ եմ։ Բայց ինքը արդէն սկսած էր անգլերէնով։ Ինքը անգլերէնով սկսած էր գրել։ Եւ կ'ըսէ որ ես վարժութիւնս կորսնցուցած եմ հայերէն գրելու։ Բայց թող ներուի ինծի, ես դժուարութիւն ունիմ հաւատալու, որ բանաստեղծութիւն հայերէն գրողը կրնայ բոլորովին կորսնցնել իր հայերէնը։ Նախընտրութեան խնդիր է, կարծեմ ես։ Մանաւանդ նամակ մը գրել։ Մանաւանդ նամակը։ Բայց եւ հոս, ուղղակի կը հարցնեմ, որ իր Հա, այսինքն 22 է, եւ որ տակաւին ինքը 19 տարեկան է եւ նոր հասած է։ Նոր հասած է Ամերիկա, որովհետեւ նամակին սկիզբը կ'ըսէ որ Ellis Island եմ, չեն ձգեր որ դուրս ելլեմ։ Ինքը կ'ըսէ։ Ուրեմն վերջին նամակը 39, 39։ Պատասխանը, սիրելի Զաւէնս։ Բայց կը գրէ ինքը։ Եւ նայեցէք, ամենասիրելի պարոն Վահան Թէքէեան, պատասխան կու գայ որ սիրելի Զաւէնս։ Եւ Թէքէեանը կ'ըսէ որ հաճիս ինծի յոգնակի մի գրեր։ Նամակին մէջ կ'ըսէ որ։ Լուսանցքի մէջ գրողները ո՞վ են։ Բանը կազմող, գիրքը կազմող դոկտոր Վաչէ Ղազարեան։ Ինչպէս որ պիտի գրէի, Ուրեմն, բայց լաւ գործ է ասիկա, որ երկուքի նամակցությունը լրիվ մէջն է եւ բացատրությունները կան։ Ուրեմն, վերջին էջը, էջ 7-ը, պիտի կարդամ երրորդ տողին սկսող նախադասությունը։ Այդ պահուն, սակայն, եւ որքան ալ խիստ ու կոշտ ըլլայ նիւթական կեանքդ, պիտի աշխատիս, տղաս, որ սիրտդ մնայ ինչ որ է, յիշել, յուզուիլ եւ կապուիլ գիտնալ անձերու եւ իրերու, որ ունենայ միշտ իր թաքուն պարտէզը, պահուած պարտէզը, կամ իր պզտիկ մատուռը, ուր սրբանայ եւ մանկանայ վերստին, ուր ամէն բան մեծ եւ մաքուր տեսնայ եւ բորբոքի եւ խենթենայ, եւ ունեցիր մէկն ալ մօտդ, որուն մէջ մոռնաս ինքզինքդ։ Ոտանաւորդ սիրեցի, ինչպէս միշտ, ետ կամ առաջ երթալ չկայ, եւ դուն դուն ես։ Եւ դուն, որ էութեամբ բանաստեղծ ես, այդ կասկածը պէտք չէ ունենաս այլեւս։ Կը համբուրեմ քեզ շատ սիրով եւ երկիւղածութեամբ։ Ինչ բառեր են, ինչ խօսքեր են։ Այս գիրքով նամակագրութենէն, սովորական նամակներէն գրական նամակագրութեան մէջ մտանք եւ գրուած ատենը ոչ մէկը, ոչ միւսը այն բանը ունին, ակնկալութիւն ունին, որ իրենց ըրածը գրականութիւն է։ Իրարու նամակ կը գրեն կոր, բայց արդէն ատիկա այսօր մեր գրական գործերէն մէկն է, մեր գրականութեան մէջ։ Նամակագրական գրական գործերէն մէկն է, այո։ Պարզ է, հիմա, որովհետեւ Նիկոլ Աղբալեանի յիշատակի ձեռնարկ կը պատրաստենք, որ, ուրեմն կարդացածներու մէջ վերնականի բանաստեղծները իրարու կը նամակցին չափածոյ ձեւով։ Եւ այդ չափածոներէն բաժինը պիտի Մէկ հատը դրած եմ չափածոներէն, Չափածոյ, այսինքն բանաստեղծություն։ Բանին, Նամակ է, բայց։ Նամակ է, բայց այո։ ոտանաւորի պէս։ Ծառուկեանին «Թուղթ առ Երեւանը», որ ձեզի բաժնած եմ, նամակ է, բայց նաեւ գրական գործ մըն է։ Նամակ է։ Ասկէ քանի մը տարի առաջ մենք հրատարակեցինք Կոստան Զարեան եւ Լորենս Այո։ Երկու գրագէտներու ֆայլը, այսպես թղթածրարը, իրենց ամէն գրությունները, նամակ մը կայ մէջը, որ Լորենս Տուրելը գրած է իբրեւ բանաստեղծություն, որ հայերէնի թարգմանեց Վարդան Մատթէոսեան։ Ուրեմն նամակը գրականութեան մէջ կը դառնայ պատումի մը միջոցը։ Նամակի միջոցով կը պատմէ գրողը իր ըսելիքը։ Եւ նորէն այդ նոյն Նասրալլան է, որ Նասրուլլան է, ինչ որ է, կ'ըսէ, որ երբ որ այդ նամակները, 21։ 21 վերի առաջին պարբերությունն է, միջոց մըն են ընկերութեան մասին խօսելու, ընկերութեան ցաւերուն մասին խօսելու, որպէս ճամբորդ մը, որ կ'անցնի, կը տեսնէ եւ այլն։ Ուրեմն հարցեր արծարծելու ձեւ մըն ալ է նամակը։ Իսկ Ալֆոնս Տոդէն, չեմ գիտեր եթէ Ալֆոնս Տոդէ լսած էք, ֆրանսացի կարեւոր գրողներէն մէկը, Այո։ Lettres de mon moulin Այո։ անունով գիրք մը ունի։ Եւ ուրեմն լաւագոյն օրինակն է նամակներու միջոցաւ իր պատմութիւնը պատմելու։ Lettres de mon moulin։ Նաեւ Ժան-Ժակ Ռուսոյի Էլոիզը։ Այո։ Նամակներով գրուած վէպ մըն է։ Ուրեմն, պիտի կարդամ երրորդ պարբերութիւնը, որ այդ գիրքի մասին գրուած է գիրքի մէջը, որ ասոնք շատ հիանալի պատմուածքներ են, գրութիւններ են, որովհետեւ թէ բանաստեղծական են, արձակ են, բայց բանաստեղծական են, թէ մէջը զուարթախոհութիւն մը կայ, հիւմոր մը կայ, եւ խառնուրդ մըն են, բացառիկ խառնուրդ մըն են, անբաղդատելի, ուրեմն խորամանկութեան, չարաճճիութեան, զգացումներու եւ կենդանութեան։ Տոդէն կ'ըսէ, իր այս նամակներով ընկերային հարցեր կ'արծարծէ եւ իր համակրանքը կը յայտնէ տկարներուն, խեղճերուն, կենդանիներուն եւ բոյսերուն նկատմամբ։ Ամէն մէկ նախադասութիւնը, կ'ըսէ, ոչ միայն աշխատուած է, այլ եւ ապրուած եւ զգացուած է։ Աս է որ գրական նամակը պէտք է որ ըլլայ։ Ուրեմն, յաջորդը Ջիբրանի մասին է։ Ջիբրան Խալիլն ալ, ուրեմն, սիրոյ նամակներու բան մը ունի, հատոր մը ունի, ատիկա դիւրին է գտնել եւ կարդալը։ Նամակը բանաստեղծութեան տեղ, աս ալ Փայլակ Միքայէլեանի պարագան է։ Փայլակ Միքայէլեանը այն գրողներէն էր, որ Էջն է, որ վերը խոշոր 12 մը կայ։ Այո, այն գրողներէն էր, որ Պոլսոյ, ուրեմն, նաեւ մասնակից եղաւ Մեհեան, Պոլիս Մեհեանն էր։ Չէ, մենք, Մենք։ Փարիզ մենք։ Չէ, Փարիզ մենք չէ, Պոլիս Մեհեան։ Չէ, չէ, ինք մասնակից էր Փարիզ մենքին։ Նաեւ Մեհեանին։ Մեհեանին վստահ չեմ, Այո, բայց ուրեմն Մեհեանին ալ մասնակից էր եւ յետոյ Փարիզ փոխադրուեցաւ, մասնակից էր այդ շարժումին, որուն մէջն էին միւս գրողները, եւ մահացաւ, շատ կանուխ, շատ կանուխ մահացաւ, բանաստեղծ մըն էր, եւ իրմէ երկու գիրք մնացած տպուած է միայն, որուն մէկը Եւան է, եւ էջ 28-ը, վերան 12, օրինակ մըն է իր այդ նամակներէն, որ կնոջ մը կողմէ գրուած են, ոչ թէ իր կողմէ, ոչ թէ այրի մը կողմէ, կնոջ մը կողմէ գրուած են։ Ուրեմն շատ հետաքրքրական, որ ինքը ուրիշ անձնաւորութիւն մը կը դառնայ եւ իր այդ նամակները կը գրէ։ Մայտան Ուրեմն Մայտան մէկ այլ օրինակն է նամակներու միջոցաւ վէպի մը։ Ամենէն հին օրինակներէն է մեր գրականութեան մէջ, ուր նամակներու միջոցաւ վէպ մը գրուած է։ Եւ իհարկէ, նաեւ լաւագոյն օրինակներէն մէկը, որ չափածոյ գրուած նամակ մըն է, Անդրանիկ Ծառուկեանի «Թուղթ առ Երեւան»-ն է։ Թուղթը հոս արդէն նամակի իմաստով գրուած է եւ ուղղուած է Գեւորգ Աբովին։ Գեւորգ Աբովը հայաստանցի գրող մըն էր, բանաստեղծ մը, որ Դաշնակցութեան դէմ երկար գրած է, եւ ուրեմն Անդրանիկ Ծառուկեանը, որ դաշնակցական էր այն ատեն, ընդվզած եւ իր այդ «Թուղթ առ Երեւան»-ը գրած է, որ նամակի ձեւով, բայց իրականութեան մէջ մեծ հրապարակագրական էջ մըն է, գրական էջ մըն է, եւ կ'ուզեմ կարդալ ամենավերջին բաժինը. «Հայրենի երկրից դու ինձ ես յիշել, ինձ գիր ես գրել, բառերով հատու, եւ բառերի մէջ դրել ես կրակ, ու կրակի հետ թոյն եւ մոլեխինդ։ Եւ ասում ես ինձ. քեզ չեմ մոռացել։ Դու ուզում էիր սարքել պատարագ եւ զոհասեղան վասն հայրենեաց։ Դու ուզում էիր նուիրել նրան արիւնդ կարմիր։ Դէ, եղիր պատրաստ, հայրենիքն էլ քեզ տալիս է ահա թոյն եւ մոլեխինդ։ Քեզ չի մոռացել, քեզ չի մոռանայ ու կը հալածի քեզ անհաշտ ոխով, մինչեւ մեր պայծառ արեւի ներքոյ անհետ չքանայ յիշատակը քո»։ Զօրաւոր խօսքեր են, գրողէ մը գրողի մը ուղղուած։ Որտեւ Գէորգ Աբովը նամակ մը գրած է, բանաստեղծութիւն, որուն վերնագիրն է «Մենք չենք մոռացել»։ Այո։ Ուրեմն ատոր պատասխանն է։ Եւ անոր մէջ Գէորգ Աբովը կ'ըսէ, որ դուք դաշնակ շներ, դաշնակ շներ, ատոր համար կ'ըսէ, որ սուր խօսքերով։ Դուք, կ'ըսէ, հայ գիւղացիին ծունկի բերիք եւ ատրճանակը կուրծքին պարպեցիք, մեռցուցիք։ Դաշնակցականներդ։ Որուն վրայ դաշնակցական Անդրանիկ Ծառուկեանը, վերջը դուրս ելաւ ինքը, աս կը գրէ, բայց ամենէն հետաքրքրականը այն է, որ ինձ համար Ծառուկեանին պատասխանը իր կարգին, բայց արեւելահայերէնով գրուած է։ Այո։ Արեւմտահայ բանաստեղծ գրողը կատարեալ արեւելահայերէնով, որ ուրիշ տեղ չի կայ, ինքը ուրիշ բանաստեղծութիւն չէ գրած արեւելահայերէնով։ Աս գրած է։ Եւ կատարեալ արեւելահայերէնով է։ Ատիկա շատ հետաքրքրական է։ Վերջին կտորն է, կրնա՞ս դուն կարդալ, հաճիս։ Այո։ Կը յիշեմ, որքան վիշտ, որքան երգ հեշտութեան, որքան իղձ ամբարիշտ, որքան ցաւ մութի մէջ ու ժամեր պղծութեան, ու ձեռքեր քնքշելի, ձեռքեր չար ու բուրեան, հեզօրէն, քնքշօրէն, լոյսին մէջ մեղմօրէն։ Ահա լուռ կը ծաղկին մեծ գգուանքներ նորէն։ Պիտի իյնաս դուն վրաս, ով երազ արփագեղ, նայուածքի մը պէս խոր, առտուան պէս շքեղ։ Ողողես պիտի զիս լուսաւոր ու մաքուր, աղքատին դրան մէջ ձեռքդ շուշան մը կոյր։ Հպէ ինձ, հպէ ինձ, մայիսի աղուոր շունչ, սէրս իմ ոսկեհունչ, սպիտակ ծաղկեփունջ։ Հեզօրէն, քնքշօրէն, մութին մէջ լռօրէն, ահ, բուրէ, ահ, բուրէ, ահ, բուրէ դուն նորէն։ Աս ալ նամակ է, բայց բանաստեղծութիւն է։ Չէ՞։ Այո։ Ուրեմն, այս է, շնորհակալ եմ։ Վերջին էջը ձեզի բաժնած եմ, եթէ ուզէք կարդալ, կրնաք երթալ եւ կարդալ այս նամակները, որ հրատարակուած են իմ նամականիէս, այս մասը հրատարակուած է, մէկ մասն ալ հրատարակուելի է, եւ ուրեմն, շնորհակալութիւն։ Քիչ առաջ Նանորին ըսի, որ Վրէժը դրական ձեւով առէք ըսածս, օկտոպուսի կը նմանի։ Ութը թեւ ունի, ութը տարբեր գործ միաժամանակ ունի։ Այս ամէն իրարանցումին մէջ ունինք աս իրապէս շնորհակալ ենք, որովհետեւ մեր դասընթացքին կարեւոր նիւթերէն մէկը գրականութիւնը է, այո, բայց գրականութեան տարբեր ձեւերը ու տեսակները կան։ Անցեալ եռամսեակին էսէյները նայեցանք, նամակագրութիւնը չէին գրած։ Ուրեմն նամակագրութիւնն ալ ըրինք, մանր ֆիքշն ըրինք, տարբեր տեսակի գրականութեան մօտեցումներ տուինք, ատոր համար ալ այսօր Վրէժը մեզի այս հոյակապ դաս տուաւ, մերսի Վրէժ։ Խնդրեմ, ես շնորհակալ եմ։